Bukeye mu gitondo twagize gutya, tuze tubona kagasho karuguruwe, hinjira umugabo yari yambaye iz'igisoda, ariyugariramo hagati yacu, aratubaza iyo twapfuye, tubarira, aratubaza iyo tuvuka, turamubarira. Aratubwira ati: "Ngenda babarira, ibi mubona biri kurengana mu gihugu cacu, nta na hamwe, nta na hamwe byabaye dans le monde. N'ahandi jenoside yabaye, ariko ubu butonekare bungana uku ndiko ndabona ngaha, n'ahandi byabaye. Ndaza kugumana nawe ngaha kugeza amenye votre sort." Yarasohotse, akagenda, araza tous les 30 minutes kuraba ko tugihagaze hahandi. Aragenda aratuzanira n'ibyo kurya n'ibyo kunywa. Ndibuka ko Marguerite yagize une petite blague ngo bariko baratugaburira kugira ngo batwice twabyibushe. Hanyuma vers 0 heure y'uwundi munsi ukurikiye, hagati aho twumva bari gukoma induru hariya ngo ba bakobwa bakobwa biri gukoma induru rwose, ngo nimubazane. Abasoda bamwe baba ari ikindi, baza ari benshi benshi benshi, baza bariruka n'induza n'imbunda n'amabayonete yabo n'ibiki. Oh. Barugurura, Marguerite baramuvutura baramusohora, Jacqueline baramuvutura baramusohora, nanje hamwe ukuguru kugeze mu rugi, nzamona wa musoda wa tena araje. Mugabo cette fois-ci yaje ari armé. Muri iyo 30 minutes yagiye aragira, yarugurura gutsa gutoyi, akabona turimo, akaca yigira. Ariko arabinomarika yuko iyo réaction ibaye, aca aza ariruka, mugabo afise ingoho, arugurura, araza. Jewe usanga sindasohoka neza, ansubiza inyuma, amfata ngaha, ariyuke ngo mbwire uko bigenze. Nitwumvise bakoma induru hariya ngo nibatuzane. Ngira ndababwire ibyabaye. Yarataye inkoho hasi, aramanuka, ararira, ararira, avuga ngo: "Karabaye, birarangiye." Nja ndabimenya rero ko tugiye gupfa. Ama isekunda ya la dernière seconde avait sonné, nja ndabimenya, nja ntangura kuba gutya. Sinashobora guhagarara, sinashobora guhagarara, sinashobora. Arihanagura amosozi, arambwira ngo nidusohoke, ninsohoke. Turasohoka. Ba Marguerite bararemarika ko ntashobora guhagarara. Marguerite aramfata, akaza arangira gutya: "Reka kugira ibyo, reka kugira ibyo," kuko we ntiyamenye ibyambaye ko hariya. "Reka kugira ibyo." Hanyuma bo ngira ngo bari bagifise aka espoir omwe ka 20% yuko dushobora gusiviva, mugabo jewe yari 100% ko tugiye gusinzira ubwanyu udakanguka. Wa muliyetena acatangura gukoma induru, yigizayo babarikiri bose, arabirukana kandi arabishobora. Aca bari budusorera ngo nimuze, aradutwara, adushira mu kandi ga chambrette, agenda kuzana akariri arosol, ashirako akamatera, aca aragenda, sinzi iyo agiye, azana uburengeti, hanyuma aduhagarara imbere ngo bayi. Mu by'ukuri yaciye agenda kandi ntitwongeye kumubona. Twebwe rero dusigara twibaza: ni umuhutu n'umututsi, yitwa nde? Okay, turaryama. Je naryamye hagati, ne naryamye ku ruhande, Jacqueline hagati ku rundi ruhande, Marguerite niwe yari hagati. Niwe Marguerite rero yaraturuta, yari nka notre grande sœur, yari yarangije ujya mwaka, natwe twari muri 10e. Nukuri akaza yumva ndi kujugumira, sinashobora, sinashobora, sinashobora. Akagenda arankoma: "Reka kugira ibyo, reka kugira ibyo." Hanyuma hagati aho baraje baradutwaye kutuvyola. Hariho abavuze le viol, baradutwaye kutuvyola, baraduhohoteye cane. Uriya Sarugren rero baramumenyesha ngo hano hariho abakobwa batatu twafunze, ntibiga mu ishuri ryawe, nuze ubatware, nuze ubatware. Starugren nabyumvise ari Kiremba mw'abantu, yaciye afata contact, ngira ngo imodoka yayitwara yibaza ngo ari muri za autoroute z'i Burayi, kuko yategerezwa kwihuta ntibahave bisubirako. Aca ariruka cane, ageze devant le camp militaire yuguruye ama portières yose, hamwe tuza tugaca twinjira gusa. Naho tuziye vuze ngo nimwinjire vuba, ati ngo nimukubite kuvuba, tuca arirukanga aradutwara.